саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀертал магъуни. ИшбархӀи мартла 25, талат бархӀи саби. Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъит хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. ДАГ Россияла Президент Владимир Путинни спортла масъултазиб бузуси Советла заседание дураберкӀиб. Илизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъиста Бекӏ Рамазан ГӀябдулатиповлира. Заседаниеличиб Владимир Путинни Сочилизир бара гьаларван детерхурти хӀязанас ахъси кьимат бедиб. Цазаманализиб илини багьахъур, гьалаб жигарчебли бузахъуси ГТО-ла хӀяракат чесагабирнила хӀекьлизибси указ къулбасбарниличила. Илала дазурбазиб 6 дусличибад бехӀбихьили, спортлизиб биркьутани спортла 11 журализир нормативти дузесаэс чебаахъили саби. ИшбархӀи Дагъистан Республикала культурала ва искусствола хӀянчизартала бархӀи саби. Иличил бархбасахъи, Дагъистан Президент Рамазан ГӀябдулатиповли ил кьялилизиб бузути хӀянчизарти мубаракбирули сай. 2014-ибил дус нушала улкализиб культурала дусли багьахъурси саби. Илини бикьридеш дирули сари нушала ишхӀелла гӀямрулизиб хасси мер бурцули виънилис. Культура саби халкьани цабирахъуси, жамигӀятла ургаб цабалгундеш бирахънила гьуни ибхьуси кьяли саби. Пагьмуртас сахаватси Дагъиста ванзали дунъяличиб машгьурбиубти поэтуни, писательти, художникуни, культурала деятельти пешкешбариб, чулира Россияла культурала давлуми имцӀадикӀахънилизи халаси пай кабихьибти. Ишди бурхӀназир Москвализир Россияла Федерациялизиб культурала дус ибхьнилис багъишладарибти шадлихъла далдуцлуми ахирличи диркули сари. Илди ибхьухӀели, Дагъиста шайзибад сунес республикала культурала министр Зарема Бутаевани бекӀдеш дируси халаси делегация арбякьунсири. Илизи каберхуртири къумукъла, булугунала, музыкала, драмала театрла художественный руководительти, Дагъиста пачалихъла филармонияла хӀянчизарти Айгум Айгумов, Бадрижат МяхӀяммадхӀяжиева, Ирина Нахтигай, халкьла инструментунала пачалихъла оркестрла дирижер Навруз Шахбазов, някъла устадешла музейла директор СалихӀят ХӀямзатова, «Лезгинка» ансамбльла директор Жамбулат МяхӀяммадов, Россияла урибси артист ТӀагьир Курачев, Унцукулла районна культурала управлениела начальник ХӀясан МяхӀяммадов. Культурала далдуцлумала программа хӀясибли, ДАГ Россияла халал театрлизиб культурала хӀянчизартала форум ва байрамла концерт детерхур. ИшбархӀи биалли, программа ахирличи биркахъули, Россияла культурала министерстволизибси Координационный советла заседание дурабуркӀуси саби. Мартла 22-личив Дагъиста правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидов бузерила архӀяличил Дербент шагьарлизи, Дербентла ва МяхӀярамкентла районтази вякьунсири. Правительствола делегациялизи каберхурлири правительствола председательла цаибил заместитель Анатолий Карибов, вице-премьер Шарип Шарипов, республикала югла шайчирти мер-мусаличивси Дагъиста Бекӏла хасси вакил Мусафенди Велимурадов. Илдани архӀяла замана бекӀахъудила экономикала кьадрила чумал объект хӀердариб. Илкьяйдали 2015-ибил дуслизиб Дербент шагьар 2000 дус бирниличи хӀядурдеш бирнила масъулти хӀердируси совещаниера дураберкӀиб. Ашкарли кьяйда, Азербайжан Республикали Дербентла районнизиб Олимпиадала комплекс тӀашбатес саби муштарли биъниличила багьахъурси саби. Азербайжан президент Илхам ГӀялиевли хъарбарни хӀясибли, ил комплекс тӀашбалтнила гьалар-гьаларти хӀянчи гьанналаур дехӀдихьили лер. ГӀябдусамад ХӀямидовли ил шайчирти хӀянчи дурадуркӀути мер-мусара хӀердариб. Дербентла районна бекӀ Кьурбан Кьурбановли багьахъни хӀясибли, ил комплекслизи кадурхути сари гьалмагъдешла парк, гостиницаби, аттракцион, 6000 мерличилси футболла стадион, спортла цархӀилти журабас хасдарибти мерани, вачарла центр ва школа. Илкьяйдали Азербайжан вакилтани нушала республикала мер-мусаличир консервабала завод, керамикала плиткаби дурайуси, цемент дируси заводунира. Нарын-Къала алавти мер-мусаличирра декӀар-декӀарти объектуни тӀашдатес план хӀядурбарили саби. Цазаманализир илди мераначир археологияла ваяхӀла умцӀлабира дурадеркӀили дирар. Илгъуна жагаси комплекс халкьани-ургабси даражаличил дурес бикахъили тӀашбатес пикри саби, викӀи Кьурбанов. Ил комплекс бирнила хӀянчи ишдусла апрель базличир дехӀдихьес ва лябкьуси дусла ахирлис тамандарес чебаахъили саби. Комплекс тӀашбалтути мер-муса хӀердарили, ГӀябдусамад ХӀямидовли буриб, ил шайчирти хӀянчи дарес декӀарбарибси мер дебали балбикибси саби или. ГӀур Дербент шагьарла администрациялизиб дураберкӀибси совещаниеличир Дербент 2000 дус бирнила шадлихъуначи хӀядурдеш бирнила масъулти пикридарибтири. Иличиб шагьарла бекӀ Имам Яралиевли шагьарла байрамличи хӀядурдеш бирнилизир ибкьси аги акӀубли биъниличила буриб. Илала гъайличи лехӀизурли, ГӀябдусамад ХӀямидовли хъарбариб замана заяли архӀебакьахъи, культурала объектуни, паркани, скверти ва кьакьурби лайикьси даражаличи диркахънила хӀянчи дехӀдихьахъес. Совещаниеличиб илкьяйдали федеральный центрла даражаличир декӀар-декӀарти масъулти гьунчидиркахънила чебкадси хӀукму барибсири. ГӀур ГӀябдусамад ХӀямидовли бекӀдешдируси делегация дусла духӀнар 2500 тонна арцантала диъла кайсуси комплекслизи бякьунтири. Бузерила архӀяла замана Азербайжан мер-мусаличирти, гьаннала МяхӀярамкентла районна Храх-Уба ва Ахтала районнизибси кадурхути Урьян-Уба шимала халкь Дагъиста Республикала мер-мусаличи гечбирнила масъалара хӀербарибсири. Ил мурадличил ХӀямидовли гешликьянабас декӀар-декӀарти ванзурби хӀердарили, илди шимала халкьла челукьути масъултачи лехӀизур. Мартла 27-личиб Дагъистан Республикала шуэсил яргалис бикибси Халкьла Собраниела сессия дурабуркӀуси саби. Иличир ишди гӀергъити масъулти хӀердарили дирар. МаслигӀятла судьяби биркӀнила хӀякьлизибси. КӀиэсил, Дагъистан Республикала адвокатунала палатализиб Халкьла Собраниела вакилтазибад цалабяхъибси квалификациябала комиссия акӀахъни. ХӀябъибил, 2013-ибил дуслизиб Дагъистан Республикала духӀнарти къуллукъунала Министерствола полицияла хӀянчизартала бузерила чебкадси министрла отчетличила. Авъэсил, Дагъистан Республикализив маслигӀятла судьяби викӀуси законнизи дарсдешлуми кадурхахънила хӀякьлизибси законна проектличила. Шуэсил, Дагъистан Республикализив багьуди кайсахъни викӀуси законна проектличила. Урегъэсил, Дагъистан Республикала муниципальный цалабяхъуназир дузахъути къуллукъуначила викӀуси законнизи дарсдешлуми кадурхахънила хӀякьлизибси законна проектличила. ВерхӀэсил, Дагъистан Республикала пачалихъла службаличила викӀуси законнизи дарсдешлуми кадурхахънила хӀякьлизибси законна проектличила. ГехӀэсил, Дагъистан Республикала мер-мусаличир гӀяяркьянадеш дузахъни ва ил шайчирти сурсатуни ца даражаличи диркахъни викӀуси законна кӀиибил статьялизи дарсдешлуми кадурхахънила хӀякьлизибси законна проектличила. УрчӀемэсил, удатурти шинишдешуни мяхӀкамдирнила хӀякьлизибси законнизи дарсдешлуми кадурхахъниличила. 10-эсил, Дагъистан Республикала пачалихъла органтани пачалихъла ахӀенти коммерческий организациябачил бархбас кабилзахъниличила викӀуси законнизи дарсдешлуми кадурхахънила чебкадси законна проектличила. 11-эсил, шила хозяйстволизиб бузахъуси ванза жура-журала дегӀнубас пайдалабирнила хӀякьлизибси законнизи дарсдешлуми кадурхахъниличила. 12-эсил, ванзаличила викӀуси законнизи дарсдешлуми кадурхахънила хӀякьлизибси законна проектличила. 13-эсил, Дагъистан Республикала административный мер-мусала кабизлизи дарсдешлуми кадурхахъниличила. 14-эсил, Дагъистан Республикала пачалихъла лебдеш 2014-ибил дуслизиб приватизировать вирнила программализи дарсдешлуми кадурхахъниличила ва 2015, 16-ибти дусмазир Дагъистан Республикала пачалихъла лебдеш вегӀдешла арилизи бурцнила бекӀтигъунти бяхӀчибизунала планнизи дарсдешлуми кадурхахъниличила. 15-эсил, Дагъистан Республикала Халкьла Собраниела бузерилизи дарсдешлуми кадурхахъниличила. Илар гӀуррара декӀар-декӀарти масъултачила пикруми дурили дирар. Сессия мартла 27-личиб савли 10 сягӀятличиб Халкьла Собраниела заседаниебала заллизиб дурабуркӀуси саби. ХӀебла ванати бурхӀначил барх билхъаби дурадуркӀнила заманара бехӀбирхьуси саби. МяхӀячкъала шагьарлизир билхъала бархӀи дарес гӀягӀнити хӀянчи дахъал дирар, буралли, гӀебшни пяхӀдиубти галгубала кӀапӀрани дуцибти мерани умударни, сагати галгуби удалтни ва цархӀилтира. Илгъуна цахӀнабси цӀакьличил бузули шагьарланти майла байрамлис гьуниваэс хӀядурли бирар. Мартла 22-личиб биалли, Дагъистан Республикала Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсаидовлаСипта хӀясибли, депутатуни ва парламентла аппаратла хӀянчизарти билхъаличи дурабухъунтири. Илдани правительствола юртла азбарлизир «Ленинский комсомолла», «Октябрьла революция 50 дус виънила» уличилти парканазир илди къулайси агиличи диркахънила хӀянчи дурадеркӀиб. Аргъбаибси биалра, билхъаличи дурабухъунтани хӀянчи савли 9 сягӀятличира дехӀдихьибтири. Парламентла депутатуни ва гӀур гӀергъихӀели илдачил бархбикибти Дагъиста пачалихъла университетла шила хозяйствола академияла студентунани «Ленинский комсомолла» уличилси парклизир хӀянчи дехӀдихьиб. Халкьла собраниела аппаратла руководительла заместитель Айтемир Сатираевли суненира парклизиб билхъа дурабуркӀнилис жавабкардеш дихуси буриб. Шагьарла мер-муса жагадарес билхъала халаси кьадри лебси биалра, адамтала патриот уржибдеш имцӀабирахъуси саби или. Советский Союз бируси замана дурадуркӀути билхъалабала гӀядат даимбарниличи саби дебали разили виъниличила буриб цархӀилти депутатунани. Ил балбуц адамтани чула азбар-гӀяя, парк, жамигӀят цалабиркути мер-муса умударес чула иштяхӀ лебниличил балбахъуси баркьуди саби. ИшбархӀи илгъуна балбуц чебиухӀели, уркӀиличиб разидеш саби, викӀи Халкьла собраниелизибси арадеш мяхӀкамбирнила ва бекӀахъудила политикала комитетла председатель Мурзадин Авезов. Илгъуна баркьуди майла 9-личиб Чебяхӏси Чедибдеш 79 дус бирнила бархӀиличил бируси хӀядурдешлизи халбирулра. Билхъаличи гӀяхӀси гьаваличил дурабухъунтири лебил Россияла «Цаси Россия» бикӀуси политическая партияла Дагъистайзибси отделениела хӀянчизартира. Камси заманала гӀергъи правительствола юртла азбарлизи билхъаличи дурабухъунтачил вархикибсири Халкьла собраниела председатель Хизри Шихсаидовра. Билхъа разити аги-хӀяйзиб бетурхнилис бикьридеш дирулри иличи дурабухъунтала гӀяхӀси гьавлира. Гьанна лехӀдизирая нушала дурала улкназирти чумал багьахъниличи. Ишди бурхӀназиб Гаагализиб ядерный ярагълизибад урехи хӀебирахънила масъултас хасбарибси халкьани-ургабси саммит бетурхули саби. Форумла дазурбазиб дунъяла халати 7 улкала бургала гьунибаъла бетерхур. Украинализир кадикибти анцӀбукьунас кьимат бедлугули, Европала гьаркьятигъунти пачалихъунала ва Америкала бургани пикрибарили саби, сунезир Россияли бутӀакьяндеш дируси илгъуна гьунибаъналичи саби цалахӀебиркес. Или биалра, Россияла делегацияли форумличир дарести дахъал лерри. Масала, Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавров Украинала сагали викӀибси дурала къуллукъунала министрличил вегӀ гьалав ил форумличив гьуниваиб. Ишди бурхӀназир Крымлизир илаб хӀербирути урусла миллатла халкьлис Россияла паспортуни дедлугес бехӀбихьибтири. ИшбархӀилис 20 000-цад крымлантани саби Россияла гражданинти биэс дигни балахъути гӀярзаби дедили сари. Гьаннала гӀур 2500 адамлис дедес паспортуни далкьаахъурли лер. Яргаличи кабизурти-ургаб Крымла татартира леб. ДуцӀрумлис Крымлизибти 300 000 адамли паспортуни кайсу. Паспортуни дедлугнила бузери камси заманала бухӀнаб гьунчибикахъес багьандан, ила 10 специалистуни ва сагати ваяхӀ Россиялизира дархьили сари. Ялтализибра документуни кьабулдирути чеимцӀати пунктани абхьили сари. Мартла 27-личирад Крымлизир Россияла арц дузес иути сари. Москвализиб Федерацияла Советлизиб Россияла сагати кӀел субъектла, Крымла ва Севастопольла байрахъуни кадизахънила балбуцра бетурхар. Саби байхъу остров биалли, Россияличил цабирни бехӀбихьили саби. АхӀерти гьалмагъуни, хӀуша лехӀдизурра гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб ва делчӀун Саният Шапиевани, режиссер Роза Муртузалиева.